ਪਾਣੀ ਦੀ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਯਿਸੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਲ ਸੀਜ਼ਨ ਦੀ ਬੋਤਲ ਬਲੈੱਸ ਕੀਤੀ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਜੀ। ਅੱਜ ਤੋਂ 10-12 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਥੋਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪੈ ਗਈ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ, ਸਾਰੇ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਗਲਤੀ ਮੰਨਣ ਆਏ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਗਲਤੀ ਮੰਨਣ ਆਏ। ਗਲਤੀ ਮੰਨਣ ਆਏ। ਤੁਸੀਂ ਮਸੀਹ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? Sakantikon nimchaksoa ripengrang, changsatai ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang salantion ia angni YouTube channel-o a·gilsakni dingtang dingtang biaprango dingtang dingtang viral ong·gipa obostarangko ba Kristianrangni kosako tol·e matnangemna uamangko chadapgipako aro gilja nokrangko pe·galaniko aro ian Father pamong dakgiparangko tol·e matnangemna jail-o ba patoko chipatgipa video clips-rangko na·simang ia angni YouTube channel-o salantion niksona gita man·enga. Dakemna da·alba anga na·simangna Isolko chonnike agangipa obostani gimin ba video clips-ko na·simangna ra·bataiaha. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol niangaibo. Chong·motan ripengrang, Punjab-o Kristan toromko bebe ra·gipa sakgittam manderang jako chuko ra·bitemina ian dake aganaha. Manderangnade tangka paisa nokrang baksasa Nokgipa Isolara pattia, indiomangba chingnade chukosa pattia inemna uamang ka·ding an·senge bal·ekemna Isolko chonnike aganaha. Ja·mano ia video-ra social media-o namen viral ong·aha. Ja·mano ia video-ko dingtang dingtang Kristan toromko bebe ra·gipa manderang niksoemna ian Ankur Narula Ministry-ni manderang ia video-ko niksoemna ian Isolko chonnikgipa ong·a inemna ja·mano ia sakgittamni kosako Punjab-o ian uamang sakgittamni kosako FIR-ko ka·aha. Ja·mano indakemna ia sakgittamara an·tangtangni gualaniko aro Nokgipa Isolko chonnikaniko ma·simina uamang ian Ankur Narula Ministry-ni manderangni mikkangona re·baemina kemako bi·aha. Aro uamang sakgittam social media-ona re·bae Kristan toromko bebe ra·gipa manderango kemakoba bi·atokaha. Aro ja·mano ian Ankur Narula Ministry-ko chalaienggipa ba dilenggipa manderang iamang sakgittamko kemako watchina inemna sakanti Kristan toromko bebe ra·gipa manderango mol·molanikoba dakataha. Maina iamang an·tangtangni gualaniko ma·simina Nokgipa Isoloba aro Kristan toromko bebe ra·gipa manderangoba kemako bi·anigimin uamangko kema watna gita nanga. Maina uamangba an·ching sakantian Kristan toromko bebe ra·gipa manderang ong·emina jemangan gualani kamrangko ka·engachim uamangko kema watna gita nanga aro ka·sagrikna gita nanga. Maina uamangba an·ching Gitel Jisuara kema ka·grikna aro ka·sagrikna skigipasa ong·anigimin an·chingba ian daken apsanko ka·na gita nanga aro uamangni gualanigimin an·ching Nokgipa Isolo bi·chakna gita nanga inemna agananiko knana gita man·aha. Indakemna ripengrang, da·alni kan·dikbegipa video-de iarangsan ong·aiaha. Na·simangara mai dake nika, hai comment-o aganatbo aro video-ko namnikenchim ong·ode like ka·na aro share ka·na gita gualpanabe. Sakantikon mitela.